Йоккха башхало йолаш да хьалхара вахари таханара дари. Цхьабакъда, хоза гӀулакхи эхь-эздели зама а, нах а хувцалой а хувцалуш дац. Долчунгара эздел а, гӀулакх а доккха дац, ахча боахама хувцаш а дац из. Боккхий нах, уж наькъа тувлавеннача сага къулб эшаш санна безаш а ба, терко еш хила веза цар хьехамга ла а дугӀаш. ВӀаьхий ва уж цӀагӀа бале. 1948-гӀча шера Казахстане ваьв Дударнаькъан Гирхан Якъуб. ЗӀамига кӀаьнк хиннав из шоай мехка вайнаха хьалцӀабаьхкача хана. Казахстане хьона ваь ма вий, действительно, хьона, Ленинский район, село Петровка яхаш яр из, хьона, я цига хьалхарча классе вахав, ну, из класс яккхалехь цӀадаьхкад тхо. Укхаза. ТӀаккха из первый класс укхаза продолжить даьд аз. Укх юрта? Укх ТӀой-Юрта, хьо. ТӀаккха мала вар шун хьехархо цу хана? Цу хана цига яхе? Укхаза, укхаза. Укхаза хиннар хьона гӀалгӀай мотт хьехаш хиннар Сосе Яхья вар, Осмиев. ХӀанз а тӀехьа из хийла дагавоагӀа сона, бакъдар аьлча, 13 шу арахьа даьккхачул тӀехьагӀа ма дика вӀаштӀехьадоалаш хиннад цунна из де, из мотт биц ца балийта, ше мел дар из цхьа аккуратно из деш вар, строгий вар, хьона, цун уроках бегаш бе йиш йолаш бацар, тӀехьависа йиш йолаш вацар. Ну, шера вар-кх из, гӀалгӀай мотт дика ховш вар. Из дагавохаргволаш тӀаккха, цхьан тайпара цо оагӀув йита-йицар дагавохаргмача вар хьона из? Да, бакъдар аьлча, цун бажа волаш вар математика хьехаш Жарап Ӏабдрахьман Зауров. Заслуженный учитель России хилар цох, директор школы хилар цох цхьан юкъа. КхозлагӀа шераш да-кх уж, дий? Да, да, 66-м со ваьннав, цул хьалха да-кх из хьона. Цу хана цу шинне хьона хьадувцаш хиннар цаӀ дар-кх. Оаш дийша хьона хьакимаш ца хуле, Ӏовдал хургдац шо, дар цар яхар. Нагахь да шо хийла хьона цу Ӏабдрахьман, цу Яхья Ӏабдрахьмана дукха дора из, валел кӀаьнк дӀа а вахе, дӀа кхера хьачу, массенна бахьа йоах, шийга ха ца ховш, вукхо хьачу, из кхера Ӏобилле, хье вагӀача метте хье ваха ма везац цо. Цу кхера дикагӀа дӀаэцаргда, аз дувцаш дар, Ӏоэцачул аьле, иштта из деш. Дика из деш, хьона деша далар аьнна хеташ бар-кх уж. Вайга дахар деррига дийша вай ца хилар да шо. Дийша оаш, хьона Ӏовдал хургдац шо. Наха дезаш хургда шо. Шоай де дезар, дита дезар фу ховш хургда шо, аьле. Иштта дар-кх, деша далар аьнна хеташ бар-кх уж. Иштта мел Ӏохьекхаш, еррига бат мелаш а ийзе вар-кх уж, цу хана зӀамига бач бар уж, хьона боккхий ма барий уж. Даь бар-кх лет под 50 иштта долаш эггара хьалха из даьча хана. Цу хьалцӀабаьхкача хана, шоана хьехархой уж болча хана. Да, тхона уж хьехархой болча хана. ТӀаккха хӀанз цу хана дика кхетадаь деций, хана йоахал ваьхача, дукхагӀа хам ба цу наьха, цар фу леладаьд хов? Цар фу леладаьд ма хов, цар хьона къахьийгалга ма хов хьона, хьаьнал къа хинналга ма хов, школе алапеш, фу алапеш дар цар хьона. ХӀанз мичад уж хьона Ӏояха кхычарга хьежача хьона. Дешаш интерес йолаш бар-кх уж, вай деша далар аьнна хеташ. Е дукхагӀа йолча хана командировочных цхьаццанахьара после института направлять деш хьаухар гӀазкхий хьона. Ну, шоай урокаш-м цар телаш яр, е, ну, дог лазаш бокъонца хьона, вай берех хьона кхийстараш, уж гӀалгӀай хьона хьехархой бар-кх. Сога хаьттача, сона иштта хет-кх из. ЛаьттагӀа белла фиг, Ӏа цун доалдарга хьежжа хьадоал цох беркат. Бераш гулдеш, хьажкӀах хьалдиза галех гӀаж техе, хьажкӀаш фола яхе, цох жура баьккхе, сискал е, хоза безаме дӀабихьаб из болх хьалха. Укх ТӀой-Юрта хиннай, хӀанз а йолаш я хьер, аьлар Якъуб. Хьайра яр укхаза. Тхо цӀадаьхкача хана из хьайра атагӀа яр. Хи тӀа йилла хьайра яр из хьона. Хий хьачудерзадаь хьона, боккха хьона, кхесташ хьона ший из болаш. Чарх. Чарх йолаш хьона. Ший из йолаеча хана хьона хьалдийле хьона, хий хьона из дора. ТӀаккха соцаяьчул тӀехьагӀа юха хий дӀакъовлар, хий кхычахьа гӀолла дӀадаха йиш йолаш дар цун. Цига болх беш хьона Жандаров Махьмад вар, дийша бусалба деша, дийша молла волаш ва оалар цох хьона. Оздой Ахьмад вар, шиъ вар цига хувца-хувцаш. Цул тӀехьагӀа Махьмад дӀаваьлар, Ахьмада из хьайра лелаяр. ТӀаккха из даьчул тӀехьагӀа Ахьмад кӀезига кулг говзал йоаллаш хилара, хий тӀехьа из дар лакха доладелар, хӀанз цу хана хинна хиш мичад хӀанз. Да, да. Оаха хьона атагӀа ухаш говр лувчайора, Ӏа къайле йоахаш дар цу хана хиш. Низ болаш дар хий. Низ болаш дар, хьона, цига хьежжа из дукха. Из вахар мишта дар цу шин заман чу? Бакъдар аьлча хьона, хьай коа хьона, коа меттали тайпан юкъе хьона отта везаш вар хьо, но массаварг отта лаьрхӀа хилацар. ХӀанз Дала ма дахьал, таьзет хӀама долча метте боккхий нах хьона ламаз эца, из де, гӀума дӀаяхьа, хий дӀайхе, из де, аьнна да, из даьчул тӀехьа байде, байде. ХӀанз а тӀехьа оал акхар хьона. Адам оттавури, оал тхо, тӀаккха тха до конца латта дезаш хулар. А тха ханара бараш шоай цига ловза-ловзаш лелаш хул. Шо аз дӀа ца оттадеш, се отта веза цига, ях аз. Шоана уж бовза мича бовз, допустим, сона уж бовз. ТӀаккха сона эхь долаш ма хулар из, ях аз. Иштта яр шоана из воспитание. Со оттаваьв, ях аз, сай хана, сай дас. КӀалвиса вац. А, дера виса вац. Наоборот, хьона хӀама Ӏомадаьд. ХӀама Ӏомадаьд-кх хьона. ВоагӀар малав хов, вовзар малав хов, хила ке саг йоалае, боккхий дезал кхийначул тӀехьагӀа, из дӀавоагӀар малав вий, из хьакхоачара ма вий из, хьо хӀана хац из аьле, хетал аз хийла дакъа оал аз хьо, хьона ха дезаш да аз хьо. ХӀанз уж дом торжеств еш йола свадьбаш, уж а хьона хӀама Ӏомадергдолаш хӀама дац из, бакъдар аьлча. Ну, фусам-да хьона волча саго дий, цо хьона лерхӀам бе безаш хӀама да аьнна хет сона из хьона. ХӀана аьлча цо организовать де дезаш я. Цо болх бе цхьаболчар хьона, специально хьона ба цхьаболчар болхлой шоай из леладеш. ТӀаккха уж пайдана бац цига хьона. Уж оттабаь бале, царна тӀахьожаш, всё равно хила веза саг. Цунна дӀайихьа чай дахьа, царна йӀайхьа дила яхьа, бӀайхьа бера бахьа хьожаш хьона. ТӀаккха хьона шоаш хьона хила беза, ший волча воагӀар малав ховш, ший волчара водар малав ховш хьона. Моаршал хотташ, иштта хила деза аьнна хет сона хьона. Миччахьа из хьоалчагӀ дале, хьона доал тӀера далац. ТӀера далац, де бехк хьона тӀа болаш хул из, цига харц даьннача хӀаман. Дударнаькъан Гирхан Якъуб саг йоалаю 1978-гӀча шера Дорбикнаькъан ИсмаӀала Фирдовс. Цар цхьана пхи дезалхо кхеваьв. Уж берригаш а лакхера дешар дийша ба, лораш а, хьехархой а болаш, шоай-шоай фусам йолаш бахаш ба, шоай цӀен а, къама а накъабоалаш. Мишта хилар шун довзар, вӀашагӀкхетар? Тхо цхьаннахьа долхар тхо саг йоагӀача метте дахадар. Цигара замел даха, ну, цхьанне хьоадаь хьона, иштта из даь саг яр, е аьнна хьоаяь яр, ну, мала я из ховш дац. Москвичаца, москвич готтаме я из. Цу москвичаца хьалхашка воккхагӀа цаӀ вагӀаш, за рулём, Дала гешт долда, шаккхе бакъдийнанча ва. Цунца, цу москвичаца шиъ цхьаь яр йоагӀарг мичай тхоца. ТӀаккха укхунца цхьаькха хӀара гаргара саг йолаш, со а вагӀаш, виъ вар хас тӀехьашка вагӀаш, москвич, сипсагӀал тӀа даха, иштта йоалаяь я-кх. ТӀаккха цо оалаш, Мухьаммад яхаш вар из тха тайпан. Де ши Ӏажи цхьа кхор ийца, хӀама дика вӀаштӀехьадаьлар. Цу хана санна тикажи базараш яц, Ӏо крепости родник ӀодоагӀаш йола из. Аха. Циххе хьона цу кӀиран дийнахьа цхьа йоккха саг яхар цига хьона, Ӏажаш домашний кхораш, боккхаш. Цигара Ӏоийца, кхы эца хӀама ца хилар, цхьа эца ма езий са. Из кхы пандар болаш да хьона тхо, хьона тӀехьашка бахаш да, хьа, из да. Иштта из да. Иштта йоалаяь я-кх. Иштта замалхий хиннай-кх шун ер, хиннай? Иштта хиннай. Хоза замалхий ярий из, хоза сакъердам барий из цу заман чухь? Да, яр дукха чӀоагӀа, вообще хоза воспоминани яр. Цу хана иштта. Автобуса бар болхаш хьона, замеш вешта. А тхо цу юкъе хьона, ер ба тхо цу болаш хьона бахка безаш. Ераш со специально барт тоха болх баь бар. А, цудухьа ховш дац шо цу чу? ХӀаа, со цу воша пандар локхаш йола. ЙоӀ я. ЙоӀ хьакхоаяь, аха. ТӀаккха со Нейцица мел богӀийтари Устижи. Аха. ТӀаккха из тха наьна-веший йоӀ яр. Ер Нейци новкъост ва? Ва. Аха. ХӀаа, Дударнаькъан вар из. Тха шиччан саг йоагӀача долхаш да тхо. 77-й год дар. Тхо цу хана замел даха. И буквально из бутт балехь. Со йийхар кхаь бетта йийха ягӀар со. Ну, тхо цу хана йишийца, тхо Грозном бухучёт деша дахар. ТӀаккха укхун дас сай дезал ба деша, дийша, тхо да раьза вацар, са деша яханза яхийта лаьрхӀа хӀама дац. Аз деша да, мел деша деза, сай бераш да деша аьнна. Мардас. Кхаь бетта, хӀаа, мардас. ТӀаккха кхаь бетта тхо исте даьлар. ТӀаккха. Лучше шера яр тхо из. Ага, деша, деша. Да, бухучёт, да, йишийца тхо как раз. кхаь бетта со йийха яр, март бетта. Ма яхадий из вай даьша, хьай хинначар дар дита а дите, хье дӀачукхачар дар хьаэцалахь яхаш, хьехар деш хиннаб царна шоай ноаноша, даь-йижараш, даь-вешийсташа, хьехар де дезаш болча, аргӀа йолча наха, иштта маьре бохача хана, иштта леш ба хиннадий царна уж хьехараш. Аз фу яхаргда аьлча, иштта атта хургда хьона яха, иштта хьо дӀаургья хьо дикагӀа. Цу фусамца, именно цар оттадаьча беса Ӏа оттаделахь, аз оттаде жира, царна мишта хет хьаже, ловзалахь, из ког да. Дукха де дезаш хилац из, даггара дале, шин-кхаь бетта деш дӀа ма уй из, оамал дӀа ма торлой цар. ХӀаьта хӀанз а ниӀигаш хьаькъал долаш ба сона, хьаькъал долаш хетташ, нагахь нийслу хургба. Ца ховраш. Ца ховраш, царна шоашта хала хул, тӀехьа дехке болх хургба уж. Шо шоай фусамашка могаш-маьрша болаш, зе-зулам доацаш, Дала шоай тӀехьено, дикача тӀехьено дог хьесташ бахалба уж. Шевар, маӀавар, кхалвар, вай тӀехьенаш ма йий уж. Наьха кхалнах вай хьакхувлац, наьха къаман бараш, е кхыча къаман вай дӀаахац. Уж ше мел баргаш вай ба, маӀа бараш ба, кхал бараш ба. Везан Даьла, массадолча вонах лорабеш, зенах, зуламах лорабеш, дикача тӀехьено белаш бахалба уж. Из боккха ловца хет сона из, из сай наха баьккхача. Ший тӀехьено велавар яхар, из шедарг хиннад из. Из хало а цо ецъю, Ӏамал леладаьр децлу. Нагахь санна лелаяь яле, доацаш лийна ханаш ю, массахана долаш хилац, массахана атта хиннавац, хиннадац. Шедарг цу тӀехьено дӀадецду. Бакъда. Из тӀехье во хиларе, Ӏа мел дика диний де а дале, хьона цунца сакъердалуц хьо воккхача наьха. Боккхача наьха лерхӀамга хьежжа, совдоал из беркат цӀен а, къама, мехка а. Хьаькъал Дала хьалу, дешар хьаӀомаду, зиракал хана йоахал хул. Дала уж боккхий нах боацаш ма дуталда вай. Тха цхьа проект яр лелаеш. Проект лелаеча хана, «Къаман зеркале» яхаш, иштта цӀи тилла яр тха из. Оаха хийла цхьа 10 шу хьалха оаха дӀаязбаь боккхий нах, царна юкъе дукхагӀбараш боацаш ба. Цудухьа дӀаболх уж, иштта ший хано, ший кхело саг дӀахьу, вайх зӀамига вар, воккха вар хьалха ма вогга хац вайна. Цхьабакъда царгара, уж боацаш висача мара хац царгара вай хьаэца мел йолаш йола ганз, царгара вай хьа мел эца дола зеркал, из кӀоарга мел долаш бола хӀамаш. Цхьа уж раьза боацаш болча хана, цхьа кӀеззига зӀамига долча хана кхетадац из, бакъдар аьннача тӀа, хӀаьта уж боацаш висачул тӀехьагӀа, Везан Даьла, балар-кх ераш, эгӀазбаха балар ераш, чухбе балар ераш аьнна хеталу-кх из. Цудухьа уж болча хана, уж дийна болча хана, уж могаш болча хана теркам бе беза царех. Тха да-нана-м сел доккхий, боккхий шоаш хеташ бац. Со Москве кхаь-диъ шера балха волаш, цигара цӀавала лерхӀар аз. Се цӀагӀара зӀамагӀа хилара, се цӀагӀа хургволаш. Сога дукхагӀа мел волчо аьлар: балха, ай, дикача балха тӀа ва хьо, хӀана вода хьо, да-нана могаш ба, иштта, хӀана вода хьо аьнначул тӀехьагӀа цигача цхьа иштта Далла чудоссадар-кх сона из. Уж могаш болча хана цӀагӀа хила чам ба са, аьлар аз. ХӀана аьлча, тӀаккха могаш боацача хана-м кӀезига кхыча тайпа хул вай. Цудухьа сай цхьацца болх, моттиг дӀа-хьа нийсъяь цӀавера дукхагӀа ахарца хургволаш аьнна. Из ха дӀаяхачул тӀехьагӀа дӀаяхар-кх ер яхаш, цунах саготдеш вагӀачул дикагӀа да хьайга ха йолча хана Ӏа моллагӀа теркам, фуннагӀа Ӏа дой. Бе ма безза бе-м вӀаштӀехьа далац из, хӀана аьлча цар ма хала, царца хила езача тайпара хозал, дикал дӀахьокха вӀаштӀехьа далац из. Иманаш кӀезигагӀа да, са а, наьха а, кхычар хургда-кх уж, хӀаьта а вӀаштӀехьа ма доалла хьажа гӀерт-кх. ТӀаккха аз кхетачо хӀанз хьай нийсархошка а ала аьлча харц хургдац аьнна хет сона. Уж болча хана, царна эшача хана, царна йича хоза хетаргдолча хана е из терко. Цу хана е еза-кх из, аз ма аллара. Цу хана е еза-кх из, тӀехьагӀа аз шозлагӀа аргда из, саготдеш, яьккха ялар аз из ха яхаш, цунах цхьа са а къовлаш, цхьа иштта уйланга чу а ухаш, новкъа хулаш вагӀачул дикагӀа да уж болча хана царна юхе ха яккхар, царгара хӀама хьаэцар къаьстта, тхо-м доккхий дар. Шоай тхоай кхеде дезача тайпара кхедаь даьнна хургда, дӀа зӀамига болаш хьалбоагӀараш бий, царна вай къаман юкъе хӀанз боккхийча наьха даь-даьца, даь-наьнацара бувзам царна таац вай. виъ воӀаца, виъ йоӀаца, йиъ йоӀаца, виъ йоӀаца. Из бувзам кӀезига лаьгӀбеннаб вай, хӀана аьлча тӀехьагӀа цар оамалаш, иштта кхы массаза а да-нана яхаш дола хӀама ма мукъа хиннабац, балха тӀа баьхкаб, чу а ихабац ханнахьа. Цу даь-дас, даь-нанас, наьна-нана, наьна-да, уж боккхий нах ба уж, хоза оамал, гӀалгӀай мотт а, гӀалгӀай гӀулакх а, хоза гӀулакх а царга дӀатийнари, беро кхувш доагӀаш дола беро шийна хьахозаш дари, шийна бӀаргагуш дари хьаэц. Цудухьа царна геттара цу зӀамига, эггара зӀамагӀа болчарца, тӀаккха боагӀаш бола ондаргашта царца из бувзам ма бохабайта аргдар-кх аз сайна ховчогӀеи, сайна могачогӀеи. Цун гучогӀа хӀанз гӀалгӀай меттала язъяь я улица, оал вай эрсий меттала урам. Мишта, мичара дагадеха, мишта даь хӀама да ер? Ер тха цӀагӀа цхьа дӀаоттадаь латташ цхьа хӀама дар. Нагахьа санна нахага ер де, ер иштта хила веза, хьо иштта хила деза яхаш хӀама шоай дале, эггара хьалха хье хила веза хьо цу ларат гӀолла дӀаводаш аьнна латташ. МоллагӀа дола дунен вахар, дунен хӀамашца дувзаденна дар тха из. ТӀаккха со дӀа вай районни совета депутат ва яхаш болх беш волча хана, цу хана геттара дӀа вай телевидене ухаш, дехьа-сехьа гӀалгӀай мотт лебе беза. ТӀаккха цхьацца постановлени, каьхаташ техар оаха. Вай юрташка, вай кхычахьа, вай шахьарашка урамий цӀераш, цу илгашта гӀалгӀай меттала хила еза аьнна. ТӀаккха из каьхат хьа а техта, из постановлени техта, дӀа дукха ха яьнна со цӀа ма венгехьа, чу венгехьа со дӀахьежачул тӀехьагӀа, е вай коа, вай наӀарга тӀайоаллаш яр яцар. ТӀаккха пайда мича хул из Ӏа нахага хьаде яхаш дола хӀама хьо хье ца хинначул тӀехьагӀа. Цудухьа сиха ваха-ваха гӀалгӀай меттали, эрсий меттали вай конституцес ма аллара, вай конституцес паччахьалкхен мотт ши мотт ба йоах, хьалха латташ бар гӀалгӀай мотт ба, иштта хьайоах цо паччахьалкхен мотт, гӀалгӀай мехка, гӀалгӀай мотт, эрсий мотт ба аьнна. Цунга хьежжа иштта аьнна дӀаоттабар аз. Ӏайха цу хӀаман тӀа нах хьатӀабехаш хинначул тӀехьагӀа ма хулла цу хӀамах хье масал хила веза. Хье масал хила веза, хье цу хӀаман тӀа кхувш хила веза. Иштта дегӀа да-кх, Дала аьнна дале, кхыдола хӀаман цӀагӀа тхо цхьа Даьла ирзагӀа тха дас-нанас хьабувцаш бар гӀалгӀай мотт, хӀама оаха ма могга гӀалгӀай мотт бувца хьежад тхо. Цудухьа е гӀалгӀай мотт из аргдар аз. Из гӀалгӀай мотт цу боккхийча нахаца дукхагӀа ха йоахаре бераш, из дикагӀа хургбар вай, из вай чоалхане латташ хаттар да, Марем, ха ма хой из. Цудухьа цунна тӀакхувш хила деза-кх вай. Вай гӀалгӀай мотт, гӀалгӀай къам, мохк дахалда, бахалда. Имерс беркате фусам яр Гирхани Фирдовси фусам. Барт цхьоагӀо хилча, чӀоагӀале а хул. Укх зӀамига бераца сакъердалуш, тхай низ ма кхоачча гӀалгӀай мотт Ӏомабеш къахьег оаха, аьлар укх зӀамигача къонахчун даь-нанаси даь-даси. Тха да хьона, царца хьона, лохерча классашка хьехаш хиннавар вай Ӏодахалехь. Вай Ӏодахачул тӀехьагӀа цига кӀезига хьийхадар цо. Фу хьехаш? Начальный классаш. Цига русский язык, литература, математика цхьана ма хулий из. Хьехархо хиннав тӀаккха? Хьехар хиннав цу хана. Вай Ӏодахалехь хиннав, цига Ӏодахача Казахстане кӀезига баьб цо. Ну, сискале а хьона, хало йоан даь, колхозе перейти даь хьона, иштта из даьд тхо. Цар яхар дар-кх хьона, хийла тха дас оалаш дар массаза, аз хье гӀулакха дӀавохийташ вале хьона, валла из ца а деш, садар дита а дите, кхы цу юкъа хьона наьха дар делахь, аьле, из дора-кх хьона. Эшача метте. Эшача метте хьона, из хилар. Харцлер дезаш бацар, къахьегар дезаш бар. ЦӀадаьхкачул тӀехьагӀа нах, бераш тха ханара бараш хьона аьхки цӀахийцачул тӀехьагӀа атагӀа а ухаш, шоашта лувча-лувча лелача хана тхона 2 гектар свёкла Ӏойиллар тха дас. А свёклаш хьона ший ханнахьа оасар даьд аьлча, зизаш хьатӀадаьле хьона, из дора цо хьона. ТӀаккха цу хана тхона чӀоагӀа дезаш хӀама дацар из, бакъдар аьлча. Ну, хьаде дезаш дар. Хьаде дезаш дар, ханнахьа йисте яхье, ну, зато шекар хулар хьона, хьажкӀа хулар, цхьацца хӀанз хов из хьона. ТӀаккха. И кӀезига хьона балха ва хӀанз цхьаккха хӀама деш мичад бераш бац. Харц делар котдалацар. Да, далацар. Харц цхьа хӀама де ма дезий, занятый хила везаций. Укх ТӀой-Юрта хьона йоккха совхоз яр укхаза хьона. Совхоз цига хьона несколько эзар хьона доахан дар. Дукха эзар хьона жа дар. ХӀанз царех цхьа бежан дац укхаза хьона. Последний уж доахан дӀадоалача хана укх совхозера передать даьр со ва, из бисар где-то 200 сов бежан дар. Объединить даь хьона, далаковский, кантышевский объединить даь, Далаков хьалдалийтар тхога. Цул тӀехьагӀа хьона Экажеве цигахьа цхьаькханеш далийтар, хьа из даь. Шу дале цхьаккха бежан да санзар царех. Тхога оаха дӀалуш хиннар 200 бежан мара дацар. Директор цаӀ дӀавоалаш вар, шоллагӀвар хьона через суд восстанавливаться деш вар. Ше дӀавоалалга ха а ховш, цо хьона ялат дехкар, ТӀаккха ялат дац аьнна бахьан оттадаьр цӀаккхара, уж да из дар. А вокхар дӀа-хьа дийкъа-дийкъа доахан дӀадаьлар. ТӀехьа хьалкхувш латтача кегийча наха, е зама иштта йолга хургда-кх из, иштта хьаэттар. Цу халон хьона дукха из де тӀера бац ераш. ХӀанз оахош хьона, тхоай беш лелача хана, тхоашта могача хана, ший мел йола помидор яр, нарс яр, картоль яр, хьажкӀа ший мел яр оахош оасар де, акхар безам бале беце, тхоашта цхьа хьона, институт бахаре, бахацаре, балха бар бацаре аьле, из доацаш хьона къахьегийтар царга. ТӀаккха хӀанз йоах хьона, иззал къахьийга трактор оахаш ахча дала деза, фуннагӀа да культиватор йоаккхаш, харшаш доахаш ахча дала деза, молха я ахча дала деза, йихир хьона, хьа из даьчул тӀехьа, аз хьадахьаргда-кх ши гали картоль, йоах, аз цига доаккхаш да, из ма йий, уж нийсса ахар сискъолгаш ю, ма йий, фуннагӀа-муннагӀа аьле, дӀаболх. ТӀаккха акхар дог доагӀаш ца хилча, тӀаккха тхо могаш ца хилча, дӀаюс из. Иштта йисам латт тхоай беш, бакъдар аьлча. Тха мо наьха латт. Дала ший дикагӀа ма доахалда вай, наьха безамагӀа ма доахалда вай. Дала унахцӀено лойла вайна хьона. Вай дезараш бахалба, вай ца дезараш бахалба. Из дакъас хьона. Даьцеи наьнацеи даьккха шу я? Даь-нанаца, даь-даьца баьккха бутт я. Дукха беркатегӀа ба. Дукха хӀама хьаӀомаде йиш йолаш да, тӀехьленна мах болаш а. Дала низ лулба вайна, вай тӀехье дика кхее.